kubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong MDC na nong Ston constituency na kaseng VPP ubala siya penduk tiket ubak marbiang nong siet ulaong. Ba uklem dan kejingtip ya kinuki daw bagilaweng ya kum ukertong. Haka keruak kubor bala pa ubak marbiang ulaong banak liang jong kum uway ni kinong song jong nong Ston constituency ubadan ya kemensi mensyakri kipat ba. Hadian makalami kaseng VPP ula penyeso bat ka halor ke jingyu bakiladan kinong rim ki babiang. Kumta hadian bolo penyeso ula tre ringkat bat kaseng baru ula apply ke tiket MDC nado ubenai naiwing arajar arpulai namar kaseng ru kalanang perkhat bak election kan long hausnam arajar arpusau henrei la penjelan no. Syuk ke keruak kubor no bak marbiang ko ongru bakapor kalalang nyat bat haka MP election kinong yalam kaseng VPP na Nongston kila benshet yu ya ki kam gi bakya bat ula tre shitom haka election MP bat ubak marbiang uloong baya kanie unget bau organizing secretary jong Nongston ru ukubur ya kata. Syuk ubak marbiang uloong ru bahaka khatway tarik unai wing arajar arpusau na kaliang ke state election committee kala pakwan yu bat igi para nong penrung kerteng menyuk tiket haslem tre kam halat kor bat haka tega sengi haka por sau shiteng janmiet lapen benai ke kerteng jong kumu kertong jong Nongston constituency bat hadian shi sengi ke jingpen bena tiket ulaya keran bu presiden rangba jong kaseng bat keli lau long ni ban lit pen itu pat ba bat nakaliang presiden kaseng ula ay ke jing menjur ubak marbiang uloong baka penlingo hadu menta ke sengi bana kaliang ke SEC ke klem khot ban ya kran syapang kata ke kam tiket baladap ay Beladon kidaw, kala day ban khot mark mat ban kali, syapang kita kidaw. Henry wat haduk menta, haduk banda penmi ya ka notification haka hinyaw trik benai kala lingkot arhajar arpusan, ula syuyu iling ba kilat patai kubor, bala ay no sya uway, ubriw ya ka tiket, bala weng bat klem pentip laka long daga pun kol, ni ka jing tho, bat ka ni, kala buat haka umdum. Uba marbiang ula ongru, bau spokesperson jong kaseng, ula kren syai haka press statement jong baru ulaong wa amla syu an penkala ya ki kertong namar baru ki kertong ladap ban screen bha bat lapin ko bor da ka constitution jong kaseng bat karai jong kaseng kade karai ka bahalor du syu uba marbiang ulapan pauru da ka babu ka jingkeli balada kim ibet balai ki ai ka tiket na basdang nang taw la ongru ba snoi lada ki klam ai ka tiket na du basdang Henry usyam bakani ka jingle kade ka jingpan ken wat ya ka hok long briu man briu bat upar khat ba wat ka mensim yatip lemru kalayam ba marbiang la ongru bahalor ki daw kan kham bha syu ban kili hi na kinong yalam ka seng VPP